Dalan, kinapudno ken biyag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti maikadwa a Timoteo Kapitulo 2, versikulo 19. Ngam natibker, kandi magunggon ti pondasyon nga impasdak ti Dios. Na ilanad dagitoy abalikas, ammo ti Apo no siya sino dagiti tattao na. Ken siya sino man nga agkuna amamati iti Apo, masapol nga adaywan na dagiti dakes nga aramid. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampo ditoy drama tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Laklakayan, agpilpilay lang a roden. Pumanagnapay laeng amapan iti adayo, taapan kano ag home visit. Di kat agtugtugaw laengen iji balayda, ta urayin na amat nagkenkwana ti taraon. Ay, na yan ni Mang Ansong. Ay, nasapa kayo matlolo. Papanan nyo ka di. Mapanak man bihit ijay bangkag, ka mapanak agsibog ka iti mula. Tainton madamdama, napigsanton ti darang ti inay, kita mga nojak kabaalan ti pudot na. Sa bagay, wan matkindi ah. Ala, kaduan kayon, tapno mabibiit amalpas ti panagsibugyo. Kalpasan na, inakdagasan ni insan amor. At dangamin papanan mi ita. Mare, anya kadit gatangam. Ay, saan ka gumatang, Mare? Urayak lang dagiti kakadwak, ta dito'y nga main ti imbagak apag tutong itan me. Ay, nakasapsapa tong itmanon. Samaysa, saan apag tutong itan to'y kantinak. Iso asaan man adito ti pag-uumungan nyo. Naawatam Bayat agapigsa akpay, bilinin kayon apok. Kat sapay kumatan, di yulip-lipatan amin na ito nga ibagak ka na kayaw. Anya ka din ay taluno. Yan tangay nasaya at ti kasasaad yo iti trabaho yaw. Di yo kumaliwayan ti kanayon nga masileg iti namarswa. Agsipod tagapuken kwa na. Nagbaligi kayo, anakalpas iti panagadal yo. Wen, lolo. Wan lolo. Kas makita yo man, agpilpilayak sa nagapoy ti kinalakay ko. Uno gapoy ti sakit ko. Nundi kat gapoy ti disgrasya. Ayat ko lang ang makatulong iti panakatao. Babaen ti nagpanangibinglay iti sasao ti Apo. Pudno, masapol nga agtrabaho kayo para iti kasapulan ti bagi. Ay masapul mo nga kanyo ti bagyo iti oras para iti panagserbiyo kan kuana. Kasi ti aramidag, uray makumikumak iti panagmulmulak, at dalat tamat panawan ko para ken kuana. Unay kayo matananang, day talaang matgayam kwarta ti ibagayo. Nagadulakit di asauyo may papan ka ni Mang Ansong, idinto asim may sayatan na tao. Apay ka di adiyo maikat ayat a kinachismo sa'yo. Ay, awan mat nga men ka istorya. Ta, kanayon da kapanawan, dagiti amin nga asitgak. No kasta, kayat ko di makiistorya. Kitwen gaputa saan mat a makatulong dagita ibagbagayo. Imbagpay ni Mang Ansong, tano makiistorya, ado ti maadal ken kuana. Bilibak ka ni Lolo Insan. Uray agpilay-pilay. Nagagat latang agtrabaho. Hawon nga rod insan. Iso nga iso ti may nga inspirasyon ko. Gaputa adot madadal ko kan kuana. Kas kumaiti kanayon na nga ibagbaga kadata. Pudno as antayo amin anaikan iti sagot nga agibi nga iti sasaw ti Apo. Ngam, mabalin tayo mat nga usaran ti pisikal abagi. Tapno tumulong iti pada tayo. Walinsan, ngamin, saan tayo mat ngagpapaday tinakaybatugan? Amoy o kakabsat,
Ita panawon ti rigat, saan nga amin na problema ket kwarta at isungbat na. Anda dagiti banag, asa nakabaalan asulbaran ti kwarta. Ay, agpaiso dayta, tataansong. Tauray ado ti kwartam, no saan mo mat nga aramatan iti pagsayaatan, mapukaw to akas laasok. Kasta ka day, mang ansang. Naawatam ka day, Mare. Naawatam ti imbaga ni Mang Ansong. He? Nagado kati ibagbaga day di alakay apilay. Di pa ilang amin agyan iji balay da. Taorayon na ti panakat nagtigrasya iti sangwanan na. Wano saan, mapanlaangan iti bangkag na. Ay, na yan, Mari Clareng. Di mo ammo ti sasawem. Napipiyakan ko na taad na bangkag a pagtataudan ti pagbibiyag na. Agam si Kangay, mang namnama kalatan iti ipaw-paw iti anak mo. Pudno pati bagbagak. Kan at least, ada anak ko nga agit itad iti kwarta kanyak. Wen angam saan mo mat apagrigrigatan. Iso nga iti kanito amaamuan na. Ay, amangan no saan nakanto apatuludan iti kwarta, gapo iti aramid mo. Lolo, nabandog kayo ka din na magmag na. Tagi na natayo pa eh. Saan pa'y apok? Ala, ituloy tayo latta ti magna. Sapay nagadayo pa'y. No agsardeng tayaw, na mapanan ti oras. Ang mga no maladaw tayaw. Sabagay, mun matkid di Un gayam lolo. No ngay gumatang tayo iti oray basit la service car para ka na kayo. Sana balit agsinublat kami tukan insan ngagmaneho. Tapno di kay marigata na magmag na tunggal adda kayat yo apapanan. Nang runa no kastoya mapan kayo makimisa. Ay na, oray sana, napok. Kabalak pa'y ti magna. Sa maysa, kasanaw no nairana nga adda pakakumikuman nyo adwa. Ni awan to tiyag manehaw, awan ba't lang. Saan ko mo ta mabalin at tanglan ti oras yaw? Ay na, balasang ko. Ay, kumusta ka? Imbang man, ta nakaawag ka. Ay, okay lang mat, auntie. Italang anaadanak iti gundaway nga umawag. Takasano, nakais-istrikto matlaunay ti amo. Numabalin, di na kayat nga igamak ti cellphone ko. Tama kasi nga kano iti trabaho. Ay, naimot tanday ta nga amom. Wan nga rod, auntie. Ay na, nagrigat gayam dito'y abroad. Nang runa no matumpungam ti amo nga istrikto launay. Dandan ni saan ka pa'y amakapangan no di ka agtrabaho. Ay, kat, agan-anus ka dita, Flora. Wala, auntie. Ay, ninanang ngay gayam. Saan ka di nga umay di tabalayo? Jakmat nga minan makontak ti cellphone na. Ay, kasano, makontak mo ti inam, kat kanayon mo't ijay tong itan. Ano saan? Day tala makichis-chismes ti aramidon na. Ay, hunay matan ni nanang. Di pa ila nagbaliw. Alang nga rod, auntie. Pakibagayon tulaangan nga imawagak. Nawan, Flora, balasang ko. Ibagak to day taken ni nanang mo. Kat, anya nga'y Clareng, adamot la naganap mo, iti panakitungtong 8 kas kadapan nakichismis mo. Ay na, aday ta ka man ako nakon. Awan lakat sirmaon. Anya ngay nga road, kat awan mo't daduma ang matrabaho. Sana bali at agbibiyaga mo lata, nga oray jak agtrabaho. Takanayon dakmat la apatuludan ti anak ko iti kwarta, manipon abroad. Makitam, panagkunam ka de kat saan amarigregatan dya anak mo ija abroad. Apay, di mo ammo adanda ni saan makapangan no saan gagtrabaho. Ay, wingayam, imawag idikal man kanyak. Gapo ta saan na kano amaawagan ti cellphone mo. Ha,
Ay, kasta ka de. Mawag gayam kan ka. Kat anya nga iti kunana. Agpaitulod ka di manin iti kwarta. Ay, day talat pagalis tuam, Clareng. Awan imbaga na akasta. Ti kasayaatan nga aramidem. Agbaliw kan. Ikararagam kit di dya anak mo. Tapno kanayon ko maanakaradkad. Saan lah ati ipatpatulod na akwarta ti pampanunutam. Sursurwam mat ati agyaman iti namarswa. Ay, bakbakutan kan, Clareng. Lolo, manitod inton umay abulan. Dito yakon ili tayo amay destino. Dito'y ngamin ti sumarunong ayan ti project ko kas engineer. Kasta ay apok. Wen, Lolo. Isuasaan kayon ngagmay-may sa dito'y balay. Ay kahit nasaya at ano kasta apok. Sapay no maminsan ang pakaro ti sakit ti sikit ka. Mun gayam ni amor ngay. Dayta ti jak amo, Lolo. Ang nasao namat kanyak di na minsan. Nga mga no agresign iti pagtrabahuan na. Ngamin, nagastos unay ijay syudad. Sana kasla dito'y ayan tayo. Nga oray adayo ti pagnan na. Kayat na, tama ka ornong. Dito'y matgaya mo ti ayan ti project DJ a Josh nga apo ni Mang Ansong, Maray. Katuan, apay itala amaamuam. Kunak man no nalaing ka nga agsagap iti lamag. Mga no di mo pa'y ammo, nga uray ni amor kat dituyan amang isursuro. Ay, kasta ay Sa bagay, nasaya at unay Tapno addakad kadwa ni Mang Ansong. Ay, kaasimot. Sa katag pilay-pilay amagna. Ay, uyawam manan ni Mang Ansong. Imbagkan kwa na Tanadungo dagiti dua nga apo ko na. Addada akatulungan na. Si Kangay, agmay-maysakan di tabalay mo. Imbag no agrigat ka. Kat ammo da ka atulungan dagiti katong it mo. Insan, kumusta nga iti panang isurom dito'y ili tayo? Kastoy, nasayat mo't insan. Ising-singasing dakit di nga agmastera ka. Tapno may promotak ka no kas school principal. Nasayat no kasta. Iso nga alakit din. Mayat day ta, insan. Unmat ka di Hanggang panunutak pa no kasano. Da kayo matgayam, Josh kan amor. Anya ngay, kumusta? Kastoy, nasayat mat, ante. Kat si Kangay mo't amor, dito'y ka matgayaman nga agisursuraw. Wanante, nasaysayat ngamin dito ngamin ti sigod. Awan maurnong ta ano ti magastos. Ay, wanmat ngamin nga agpayso. Nasaya at launay, tagkasapulan da iti mangisuro dito ayan tayo. Ay, kurang da ngaminan. Tadagiti daduma, mas pinili da tinapan ijay abroad. Ay, damare, ay, kasanuak ngay itan. Diyak matin makontak ti anak ko. Nabayag matin na di mawawag kanyak. Sapay na ibusan na giti patulod na kwarta. Ay, day tanti ibagbagakan ka, Clareng. Anya ngay ita. No dimngag ka kumaka na giti imbagbagak ide, di awan kumat parikot mo ita. Ay, siguro, naumamatan ti anak mo amang ipatpatulod iti kwarta. Amo na ngamen, adi mo ipapaayan iti importansya dagiti pagrigrigatan na. Anyat aramidak ngay ita, Mare. Tulungan na kuma. Anya nga iti maitulong ko ken ka. Kat binagbagaan ka matan. Saan ka di apanang tulong dayjay nga inararamid ko? Uray ni Mang Ansong. Nagsasaya at dagit ibagbagana. Tunggal umay agis tambay ditoy. Ang uyawam. Kat no nagmamayat dagit ibagbagana.
Saan akasken ka? Ama kadadael akan ayon iti aldaw. Kwa, Mare. Agpay sumat, saan aya? Ay, day takot nga men. Saan mo pa'y nga among nga apresyaran, anyaman nga daken ka. Awan pa'y kunam nga agyaman ka iti namarswa, iti bendisyon nga ipapainaken ka. Babaan iti anak mo. So akas ta siguro ti mapaspasamak. Tapno makaamiris ka, Claray. Di mo pagarupan a kwarta laeng ti makatulong kan ka, ta iti kanito nga agpeggad ka. Di na kanto maisalakan dayta. Kan agaramid ka kit di iti nasayaat para iti padam a tao, tapno ti Dios, bendisyonan na ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Verge Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Pasit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.